Disiturikiti ya Ibanda n'emwe omuri disiturikiti za Burengyerwa-izooba eziine entunguuka y'amaani kandi entunguuka egi erikureetwaho obuheereza burungi okuruga omuri gavumenti. Emwe aha puroguraamu eyambire abantu kutunguuka n'eya PDM kandi Shakira Nyakwera okuruga Bufunda n'omwe omu baganyiirwemu. Nyakwera Shakira naagira ngu akatandika kutunga enkoko enyimaho beitu bizinensi etari y'omurembe kandi yaija yaakwatirwaho enkora eya PDM. Yaija atuha esente omu 2003 nibwo naatungire. By that time nkaba nyine enkoko nka 30. Naaziriisa naaziguza ku nyihiremu naayongyeramu zaakanya. Ahabw'okukozesa sente za PDM hati naagira ngu aine enkoko ezirikweshumba omuri kikumi kandi n'entaasya y'omuka ye ekeyongyera. Ebyo ebi ntungiremu nshomesizemu abaana, bajeti yaayeyongyera na bizinesi yangye omu maisho nayo yaakura. Nintwara omugisha ogu ahabw'okusiima gavumenti ahabw'okutukwatiraho abantu baitu erikuba eri omu PDM. Omukyara ogu Nyakwera n'omwe omu ba beneficiaries baitu abaabandize turikutandika PDM omuri municipality akaba omwe omu bantu 32. Kurabira omu puroguraamu eya Wealth Creation, disiturikiti ya Ibanda eyeyongyeire omu by'obuhingi n'oburiisa na munonga omu kuhinga omwani kandi obwahati amaka agarikweshumba omu nkumiina nigo gakuhinga omwani. Abakyara abaingi baine projects, projects abakyara nibariisa embuzi, abakyara nibariisa ente, abakyara baine enkoko nangwa na n'abashaija kandi ku kigiire omu mwani buri omuntu ahindura omwani. Omuri Ibanda waaza kuza omu ma disiturikiti goona omu ihanga omu, Ibanda naitwe tutungire ebintu bikukirayo ihe omu ma disiturikiti goona. Eky'okubanza ku twaherize kukwata tuti gavumenti Museveni yaazaho yaaheereza Ibanda amasanyarazi. Omu buheereza obundi nk'oby'obwegyese, amashomero nigeesiima kandi ebyombeko ebingi n'ebya tarazo. Enguuto nazo zitandikirwe kukorwa bwanyima y'okuheebwa biriyoni emwe. Omu social services in the sector of education tutungiremu Twombekiremu classes z'amashomero nk'ashatu ana ni maingi kwonka to mention but a few twombekire Bisheshe primary school kandi amashomero agu turikwombeka nitugombeka Natarazo this time. N'obu bakusiima gavumenti okutwariza hamwe mukuru w'eihanga beitu baine ebikirikubateganisa. Kwonka itwe nk'Abanyibanda twine omu challenge ekirikututeganisa munonga. Oruguudo rwa Kagongo n'ebiina naanarugambire, twine ebifuregye, ekifuregye ahaifo oku kitwire abantu, kyaita abantu. Purezidenti Museveni naija kurondera obushagiki omuri Ibanda kandi Abanyaibanda barinzire kumwakiira omu bwingi. Ezo ni gains ezi turiyo nitwakubaire nitugambira abantu nari tushemereire kuba nituhagirira Museveni. Abaasize kwombeka amashomero, abaasize kwombeka amarwariro, ebaasize kwombeka entindo, ebaasize kureeta na scholarships omu mashomero n'omu campus some campuses ez'okushomeseza. Aga gashakwa Ruth Ninsiima ahabwa Tayari West omuri Ibanda.